kali ini kita kembali bersama MC. Iyo, iyo, babayo. Garobak tundo lagunyo. Garobak baru. Alhamdulillah, ya, kembali kami ucapkan dulu selamat datang kepada kita yang lah hadir di Taman Mini pada malam kini, ya, dalam rangka silaturahmi, ya, masyarakat Gantiang Saiyo, ya. Alhamdulillah, temanyo alah samo-samo kito caliak di pamflet di balakang ataupun banner di balakang, ya. Cukup rami nan tibo, mudah-mudahan sekali lagi, ya, malam ini malam yang berkah, malam yang berbahagia. Baik, selanjutnya masih menunggu acara inti kita. Ya, kita panggilkan pedendang kita yang lagi naik daun tentunya. Ya, Anto Barau, tepuk tangan dulu untuk Anto Barau. Konyoa. Ya. Cuma. Ya, kita panggil Anto Barau. Woi. Anto Barau. Woi. Pedendang Minang. Ye. Nan sangat Yo, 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 yo. Bersama John Maris malam ini. Woi. Di Taman Mini. Woi. Indonesia. Woi. Kita bergoyang bersama-sama. Asik. Jangan lupa subscribe Dinda. Ya, silakan, Anto Barau. Subscribe itu tombol warna apa? Warna merah. Itu yang pakai lonceng. Kalau like itu sepertinya apa, Dek? Oh, ya, ya, ya. Makasih. Asa, Boy? Makasih. Makasih.